Azul fell-awen. Nsentel n wass-agi ad t-id-nawi ɣef yisali i d-yeffɣen deg ussan-agi imezwura n unbir, n waggur-agi n unbir, acku aɣmis L'Expression DZ yefka-d yiwen isali ass n 5 unbir, akka i t-id-tettwalim akka, d yiwen umagrad mu yefka azwel Réorganisation territoriale, neuf régions et 87 wilayas seront créées, anda iṭuqqet umeslay fell-as deg uẓeṭṭa n tmetti. Aṭas i d-mmeslayen fell-asen, ladɣa Iqbayliyen yečča-ten lḥir, acku walan belli tamurt n Leqbayel, akken i ttwassen si ṭṭraḍ-nni n 54, 62, agraw n Ṣṣumam yerra-tt wilaya 3 à part, une région complètement weḥd-s, truḥ am akken adabu i yeṭṭfen Lezzayer si 62, iruḥ yettaɣ dima amek akka ad tt-yebḍu d iftirsen akka, armi d la réforme-agi i bɣan apparemment ad xedmen, ad tt-bḍun gar régions différentes, anda isem n tmurt n Leqbayel ur yettili ara. Wagi kan, ma nehder kan ɣef tmurt n Leqbayel, fiḥel awal ɣef Icawiyen, ɣef Imẓabiyen, ar taggara. Acaki i d-lḥa wawal fell-as aṭas, aṭas. Gar wigad i d-yuran, i d-yefkan tamuɣli-nsen ɣef temsalt-agi, yella Muḥend Baki, d yiwen uneɣmas aqbur i tessnem, nettwali-t acḥal n tikkal akkaki, acḥal aya, u yesɛa daɣen imru igerrzen, une belle plume, yura-d yiwen umagrad s wazal-is deg uɣmis Le Matin d'Algérie. Akka i t-tettwalim akkaki, win mi yefka azwel L'Algérie échappera à la régionalisation ou le triomphalisme insidieux de la régence. D netta ara yilin d inebgi-nneɣ, ad s-iniɣ i Muḥend, azul fell-ak a Muḥend. Azul a Racid, azul i widak la d-ttwalin. A Muḥend, tezwareḍ deg umagrad-agi neɣ l'article-agi txedmeḍ, tenniḍ-d belli Brahim Merad, i yellan d aneɣlaf n temsal n daxel neɣ le ministre de l'Intérieur, iruḥ am akken yeqqar, yeskaddeb, u d-yenna-k belli le gouvernement n'a aucune intention de diviser le pays en régions, maca ma nẓer belli L'Expression DZ, d yiwen n uɣmis icudden akkaki, ne serait-ce qu'un clan de pouvoir, yefka-d asali am waki, amek i tzemreḍ ad tfehmeḍ tuɣalin ar deffir n Brahim Merad, amek i t-id-tfehmeḍ keččini? Nekkini ɣur-i ur cukkeɣ ara tella tuɣalin ar deffir. Lxaṭer di temsal-agi ilaq ad telḥuḍ akken yella uxṣim-ik. Ma twalaḍ adabu-agi-nneɣ, ur ileḥḥu ara, ur d-yettbeggin ara udem-is. Kibder kul brid ad d-yessufeɣ lexbarat sya u sya, lameɛna ur d-ihedder ara s wudem unṣib, ur d-yettbeggin ara ayen yebɣa d ṣṣeḥ. Ɛawed-agi uneḍḍem n l'administration n Lezzayer, ar ass n wass-agi, lḥukuma ur d-tenni acemma fell-as. Ur d-nnin ara d ɛawden neɣ ur ttɛawaden ara. Ɛeddan si 48 n lwilayat ar 57, ssufɣen-d awal belli ad ɛeddin ar 87, belli ad kksen les dayra, ayen imi neqqaren la dayra, u ad d-rren nnig lwilaya, ad d-rren lḥaǧa ur neẓri ara d acu-tt, ad ilin tesɛa, ad semlilen lwilayat. Tesɛa temnaḍin. Tura ma d-iniḍ tamnaḍt, ça veut dire la région. Voilà, c'est ça. Ma d-iniḍ la région, tesɛa lmeɛna-s, tesɛa la règle-ines. Donc, Merad mi d-yehder zdat les députés, yenna-k nekkni ur nebɣi ad nexdem la région. C'est sûr ur nebɣi ara ad nexdem la région. Annect-agi d ayen ibanen. Lmeɛna n wawal, ur yebɣa, mačči belli ay awal d-yeffɣen belli ad ɛawden l'organisation, l'administration algérienne belli d lekdeb. Ayen i fi nezmer ad t-namen belli ur xedmen ara la région. La région d acu d lmeɛna-s? La région, ça veut dire ad tsemlileḍ imdanen ɣef wayen i fi mcuban, ɣef wayen icerken, u ad txedmeḍ imekwan n tsertit di temnaḍt-nni, ad txedmeḍ un pouvoir local di la région-nni. Annect-agi ur nezmir ad t-nerǧu deg-sen. Ayen nezmer ad nerǧu deg udabu-agi, c'est que le millefeuille administratif, ad s-rnun daɣen kra n yeḥricen i le millefeuille administratif i yellan ass-agi. Awal d-ssufɣen aussi, c'est que ad snejmaɛen tiɣiwanin ad tent-xedmen, ad tent-semlilen, ad semlilen kra n tefranin, kul kra n tefranin xedmen une intercommunalité en quelque sorte. Donc, leḥkem-agi-nneɣ, ilaq ad nẓer belli ma d-yessufeɣ axbir si temnaḍt-ma, il faut qu'on le prenne au sérieux. Ilaq ad t-namen. Ɣas ur d-yehder ara de façon officielle, ilaq ad Ça veut dire, netta, a Muḥend, netta, il jette des ballons de sonde. Yebɣa, netta, ahat yebɣa annect-nni, maca yebɣa ad iwali quelle sera la réaction, bac akken ad iwali ma ad iwexxer neɣ ad yaẓ ar zdat. Mais daɣen, bɣiɣ ad k-d-iniɣ lḥaǧa, awal tenniḍ-t-id, ahat le pouvoir, ɣur-s la notion de région, akken i tesɣameḍ keččini, par exemple, régionalisation, c'est différent. Netta, région pour lui, c'est une restructuration bureaucratique superficielle, akken i tesɣameḍ, maca keččini, akken i, dans le sens positif-ines, la régionalisation, ça revient à envisager une véritable répartition des pouvoirs entre le centre et les territoires, permettant aux régions de décider de leurs propres priorités en tenant compte de leur particularisme, notamment linguistique. D acu kan i yugad le pouvoir, donc il veut camoufler ça sous forme de région administrative kan, avec toujours, sur le plan idéologique, le centre qui décide de tout, n'est-ce pas? Bien sûr. Tura ma nwali deg umezruy, ma nwali deg umezruy, ama d le mouvement national, le mouvement national, surtout le PPA-MTLD, amek i yella yettwanḍem, les différents districts i yellan di le PPA-MTLD, neɣ ma nmuqel la guerre d'indépendance, lgirra-nni si 54 almi 62, amek i tella tegrawla, amek i tella, hein? Amek i tessuddes, amek i tessuddes, ineḍḍem. Amek i tessuddes, voilà, amek i tessuddes tegrawla-nni, neɣ ṭṭrad-nni, ad twaliḍ belli llant les régions. U mkul la région, mkul la région tesɛa tamanit. Exact. Voilà. Au passage, a Muḥend, la Kabylie est une région la plus décentralisée, tesɛa décision militaire-ines, tesɛa la décision financière-ines, nettat i yesselḥun iṣurdiyen-ines, elle était vraiment décentralisée à 100%. Yakk les régions. Au contraire, nettat i iɛawnen d'autres régions. Bien sûr, yakk les régions, a Rachid, yakk les régions, a Rachid, di lgirra-nni llant décentralisées. Mkul yiwen yesselḥuy Fehmeɣ. Lecɣal-is s yiman-is. U tesɛiḍ lḥeqq, la wilaya 3 ur tebdid ara kan s yiman-is, lameɛna tebded ar les régions nniḍen. Ad nwali belli le déclenchement de la zone 4, parce que Alger. Alger, Boufarik, Blida, et cetera. D imeɣnasen n tmurt n Leqbayel i iruḥen ar dinna. Ma nwali, wagi uqbel la Soummam, uqbel le congrès de la Soummam. Ma tɛeddiḍ akkin i le congrès de la Soummam, ad twaliḍ belli tamnaḍt-agi n Leqbayel i iceggɛen widak ay yennaɣen di la wilaya 6. Iwakken ad bnun Ɛli Mellaḥ, Ɛli Mellaḥ. Ɛli Mellaḥ, d Ɛli Mellaḥ i iceggɛen ar dinna, llan wiyaḍ, mačči ḥaca Ɛli Mellaḥ. Ma twaliḍ iɣeblan i yellan di la wilaya 1 di 57-nneɣ, la wilaya Ɛmiruc i iruḥen ad ten-ifru. Ɛmiruc i iruḥen i wakken ad yili d asemsawi, ad yessemsawi gar-asen, voilà. Ad tt-ifru gar-asen. Donc, ma twaliḍ si lǧiha, mkul tamnaḍt telta-d d ccɣel-is, telta-d d wayen teɛna, lameɛna timnaḍin bu gar-asent ttemɛawanent. Lameɛna ma ad naweḍ ar 62, ma ad naweḍ ar 62, ad nwali belli lɛesker d-ikecmen s les frontières, yeɛni d aɣbel ameqqran temsalt-agi n lɛesker i yellan di les frontières. Ɛla xaṭer di ṛṛay n widak i yeddisidin ad ceggɛen imeɣnasen akked lɛesker ar berra. Anwa ttextirin? Ttextirin imeẓyanen, ttextirin daɣen widak yeɣran. Acuɣer? I wakken ad bnun l'indépendance, i wakken ad ten-ceggɛen ad ɣren, ad ten-ceggɛen ad formin, ma ad d-uɣalen, mačči ad ten-fken i lɛesker n Fransa ad ten-ineɣ. Parce que bder ḥurben fell-asen, d aḥareb i ḥurben fell-asen, mi ten-ceggɛen à les frontières. D acu kan dinna, timsal ur lḥint ara akken i sent-yebna, notamment Ɛmiruc, ur lḥant ara akkenni, uɣalen-d d azrem s iri. L'armée des frontières tuɣal d azrem s iri, alors que lsas-is mačči d annect-agi. Lsas-is, c'est que tili d lsas uwanek azzayri. Di 62 mi d-kecmen, llan, il y avait deux pouvoirs di tmurt, il y avait deux structures d'État. Sin iwanaken i yellan di tmurt. Yella uwanak-nni n Fransa, le gouvernement général, donc tesɛiḍ le gouvernement général, tesɛiḍ les départements, tesɛiḍ les sous-préfectures, tesɛiḍ les mairies. Tesɛiḍ awanak nniḍen, d awanak l'ALN FLN. Donc tesɛiḍ la wilaya, bon, le GPRA di berra, le CNRA di berra, tesɛiḍ la wilaya avec les conseils de wilaya-ines, tesɛiḍ les zones, tesɛiḍ les secteurs, tesɛiḍ les commissaires politiques, les chargés de finances, et le politico-militaire i yellan à la tête de la wilaya. Il y avait une structure d'État. L'armée des frontières mi d-tekcem, d acu texdem? Tenṭel awanak-nni azzayri, le FLN ALN, u telsa awanak-nni arumi, winna le gouvernement général, d win i terra d awanak azzayri. D ṣṣeḥ. C'est-à-dire, wilaya comme préfecture, daïra comme sous-préfecture, elle a fait du copier-coller du système administratif français, et ils ont, après 62, c'est ça? Ils ont investi le gouvernement général. Kecmen, ils ont investi le gouvernement général, ils n'ont rien changé. Et ils ont liquidé l'État FLN ALN. D'accord. Pourquoi? Parce que la wilaya 2, avec Saleh Boubnida, ur telḥa ara yid-sen, la wilaya 3, avec Mohamed Oulhadj, ur telḥa ara yid-sen, la wilaya 4, avec Si Hassan, tella, ur telḥa ara, mais elle n'était pas aussi radicale que la wilaya 2 et la wilaya 3. Si Hassan, c'est Youssef Khatib, au passage, hein. Youssef Khatib, ah, Youssef Khatib. Ouais, ouais. Donc, mi d-kecmen, au lieu ad bnun ɣef wayen akken i yellan nneɣ, d ayla-nneɣ, d azzayri, umi si tazwara ad nesɛu un État régionalisé. Umi si tazwara nebnu avec un État régionalisé. Et le comble, là, c'est un Mohamed, معليش, c'est un échange d'idées. Bien sûr. Le comble, c'est qu'au niveau de l'armée, l'armée Boumediene, l'armée des frontières, ils ont appliqué la régionalisation, le système de région pour les militaires, pour les militaires, mais pas sur le plan politique. Pas sur le civil. Ils ont refusé la solution de la Soummam, mais sur le plan militaire, c'est des régions. Donc, tamsalt-agi, tamsalt taqdimt, si lsas, si tazwara, tamsalt yellan. D acu ara nexdem? Est-ce que ad neqqim dans un État centralisé, deg wanak i yellan, kullec icudd s aqerru-s, neɣ ad nebnu ɣef temnaḍin, kul tamnaḍt ad tesɛu une autonomie. 93, ma cfiɣ akken yelha, 93, Ṣṣut Lɛarab, donc, win isem-is Boubnider, Boubnider, qui était le chef de la wilaya 2, du Nord Constantinois, yebder-d tamsalt-agi. Ihder-d belli il faut régionaliser l'État algérien. Ihder-it-id Inna-k, le retour à l'esprit de Soummam, il est inévitable si on veut s'en sortir. Si on veut s'en sortir. Ihder-it-id deg uɣmis n Tahar Djaout, Rupture. La Rupture, Rupture. Rupture. Ça avait fait du bruit, mbeɛd teffeɣ-d tikti-nni n les gouvernorats. Qal ad xedmen des gouvernorats, et cetera. Winat Rahmani, ils l'ont nommé gouverneur d'Alger, tout ça, oui. D'Alger. Le problème, c'est que tamsalt-agi, tamsalt yeɛnan la démocratie. Ma txedmeḍ une organisation, d'accord, atan tetrasiḍ ɣef lkaɣeḍ, ad nessemlil wigi, ad nexdem i wigi, et cetera. Mbeɛd, amek ay yelḥu l'entité-nni, amek ay telḥu? Amek ad tesselḥuḍ? Est-ce que tesselḥuḍ administrativement? Neɣ ad tesselḥuḍ démocratiquement? Wigi, leḥkum-agi-nneɣ, il ne veut pas entendre parler de la démocratie. Lukan ad neddem yiwen umedya, ad neddem amedya, tuddar-nneɣ, c'est des municipalités. Ma tmuqleḍ lsas-nsent, c'est des municipalités. Taddart tleḥḥu am akken taɣiwant. Mais taɣiwant n ṣṣeḥ, mačči tiɣiwant-nni ukarṭun-nsen. D acu xedmen? Ils obligent les comités de village, donc lumnay akked ṭṭemman, ils les obligent à se constituer en association. Ça veut dire ad yili l'agrément, l'administration, les réunions, ad yili un huissier, et cetera. Ça veut dire que walan belli taddart en tant que structure politique, hein, mačči en tant que modèle politique, c'est un danger fell-asen. Donc depuis des années, depuis trois décennies, xedmen-nsen amek ara rẓen tuddar. Turẓi n tuddar, bien sûr, lɣaci tura ad xemmen, d ṣṣeḥ, skecmen la drogue, skecmen l'alcool, skecmen un tas de fléaux di tuddar, ça c'est une vérité. Les appareils de sécurité, lxedma-nsen, malheureusement, d annect-a. Mais plus grave, c'est le fait ad terreḍ taddart qui a vocation à être une municipalité, ad terreḍ c'est une association sociale. Ça veut dire que ad tkecmeḍ, ad terreḍ dans une camisole de force. Daɣen i tesɛa tayeḍ, c'est que bɣan ad rren les wilayas qui sont des circonscriptions administratives. Akka, les wilayas. Bɣan ad tent-rren c'est des identités. Nekkini, nekkini n Umm Lebwaqi, nekkini n Celɣum Lɛid. Alors que, ur k-yeqqar ara nekk d acawi, ur k-yeqqar ara nekk d aqbayli, ur k-yeqqar ara nekk d awehṛani. Nekkini, nekkini n Ɛin Timucent. Alors que lukan ad tmuqleḍ di ṣṣeḥ, di tmetti, les wilayas-agi ur sɛint ara lsas. Ur sɛint, c'est-à-dire que n'ont pas de fondement anthropologique. Ayen yesɛan un soubassement anthropologique, c'est les régions. Les régions, nessen-itent, c'est-à-dire que ma ad truḥeḍ s albaɛḍ, ad s-tiniḍ Imẓabiyen, yeẓra anida. Yeẓra d acu d Imẓabiyen. Ad s-tiniḍ Igawawen, ben, yeẓra d acu d Igawawen. Y a pas de problème. Ad s-tiniḍ Leqbayel, c'est-à-dire deg wallaɣ Izzayriyen, d lḥaǧa i yellan, d lḥaǧa i yessnen. Akkagi. Même les Algériens qqaren Blad Leqbayel, là, donc Blad Leqbayel, tu vois, Blad Leqbayel. D acu kan, adabu azzayri yebɣa ad yesnulfu azzayri amaynut. D acu-t uzzayri-agi amaynut? D azzayri ur nesɛi ara lsas. D azzayri, c'est des photocopies. C'est-à-dire que ad ddmeḍ yiwen si Tizi Wezzu neɣ yiwen si Batna, ilaq ad ilin kif kif. Ilaq yiwen ad yili la photocopie n wayeḍ. Et c'est ça pour lui l'unité nationale dont souvent il parle, menace pour l'unité nationale, pour rester toujours dans le même moule. C'est l'uniformisation. Ce qui veut dire, nuɣal yakk kif kif-nneɣ, nuɣal yakk yiwen-nneɣ. Idles-nni nesɛa, mkul yiwen yesɛa idles i yewret si lejdud-is, winna ad t-nenṭel. Anda s wayen ssufuɣen seg udabu-nsen, anda ad twaliḍ tamuɣli-agi, anda ad tt-twaliḍ? Ad tt-twaliḍ di les écoles des cadets. Ad tt-twaliḍ di les programmes des écoles des cadets. Les programmes des écoles des cadets, donc d l'armée i tent-yesselḥuyen, les écoles, tura c'est les cadets de la nation i sen-semman akkagi. C'est les écoles des cadets de la nation. Akka, ouais. Ma twaliḍ le formatage i xeddmen dinna, dinna ak-d-iban l'Algérien nouveau qui yebɣan, Azzayri amaynut yebɣan ad xelqen, yebɣan ad d-slalen. Et vraiment, d lḥaǧa i yessagaden. D lḥaǧa i yessagaden, parce que tura nekkni lɣaleb, amezruy-nneɣ d amezruy i iɛewjen. Anwa deg-neɣ i yecfan ɣef Lḥefṣid, anwa deg-neɣ i yecfan ɣef At Ziri, anwa deg-neɣ i yecfan ɣef At Ziyan, les Ziyanides, et cetera. D widak i d lsas-nneɣ. D widak i d aẓar-nneɣ. Parce que ma tmuqleḍ, thedreḍ d walbaɛḍ, ad s-tiniḍ les États européens, ak-d-yeḥku merra les Habsbourg, les Bourbons, ceci, cela, amek i yebnan timetti-nsen. Nekkni ad s-tiniḍ ur ẓriɣ ara, ad s-tiniḍ nlul-d kan di le 18e siècle. La profondeur historique-nneɣ, nɣan-tt, ils l'ont effacée. Alors que ma twaliḍ le cheminement historique, bon, d ṣṣeḥ tella tikti-agi, les États numides, ma d win n Massinissa, ma d win n Sifax, l'esprit de résistance n Yugurten, n Takfarinas, n Frimus, et cetera. Annect-agi, bon, cwiya yella par rapport à l'attachement à l'identité berbère. Mais ma twaliḍ la période-agi islamique, akken ttwalin, akken tteẓẓan widak iḥekmen ass-agi, mḥan merra, mḥan merra iẓuran n uwanak i nezmer ad nebnu, neɣ n tmetti i nezmer ad nebnu. Ɛla xaṭer tura ma d-nehder ɣef temnaḍin, ma d-nehder ɣef temnaḍin, nezmer ad nehder ɣef temnaḍin i ilaqen i tmurt n Lezzayer. Lameɛna daɣen Lezzayer, tamnaḍt n Tefriqt Ugafa. Parce que llant, il y a deux dimensions. Tella la dimension les territoires-nneɣ, la Kabylie, le Bonoua, tamurt Icawiyen, tamurt Gehran, et cetera. Mais daɣen ilaq ad nxemmem ar zdat, daɣen annect-agi ur t-sɛin ara nitni, ilaq ad nxemmem ar zdat, amek ara tili Tefriqt Ugafa, amek ad d-tuɣal Tmazɣa, amek ara nebnu Tamazɣa s wayen i izemren ad aɣ-yefk ad nili deg umaḍal d-iteddun. Parce que déjà amaḍal n wass-agi nwala belli ulac-aɣ deg-s. Amaḍal D'autant plus, a Mohamed, que Lezzayer, elle est jamais tura isolée de toutes parts, isolée, y compris du monde arabe. Le monde arabe ur tebɣi ara, di l'Afrique yesɛa aṭas iɣeblan, l'Europe atan ḥaca amennuɣ d winat, l'Espagne, Fransa, et cetera. Donc, au lieu ad d-fken, par exemple, il tient toujours mordicus à la nation arabe. Yebɣa ad yeccenṭeḍ iman-is bessif dans le moule arabe. Netta, ma yebɣa ad d-yekkes iman-is seg uɛewwiq i yesɛa, il n'y a pas mieux que il va se constituer, c'est tura, ad ixemmem comment construire un bloc amazigh. Amazigh ad yawi deg-s lmul yakk timura nniḍen. C'est que il y a une dépersonnalisation. D awanek qui est dépersonnalisé. Ur yesɛi ara, ur yesɛi ara lsas. Lsas. Ur yesɛi ara lsas. Ẓriɣ, Izzayriyen, tḍerru yid-sen yiwet temsalt, aṭas imi d-teḍra. Ma ruḥen ar lḥiǧ. Ma ruḥen ar lḥiǧ, ad awḍen ar dinna, ad hedren ṣṣḥab Sɛudiya, s-nnin nekkni d Aɛraben. Teẓriḍ acu asen-d-qqaren ṣṣḥab Sɛudiya? Qqaren-asen kenwi mačči d Aɛraben, kenwi d Imaziɣen. Ur tellim ara d Aɛraben. Et lḥeǧǧaǧ, ils sont choqués. Lḥeǧǧaǧ algériens, ils sont choqués. Ur t-id-qqaren ara i Leqbayel neɣ i Icawiyen, qqaren-t-id i Izzayriyen i merra. Ad k-ẓren d Azzayri, keččini non, keččini d Amaziɣ. Ur telliḍ ara deg-neɣ. Ur telliḍ ara deg uẓar-nneɣ. Ce qui est une vérité. Même win mi truḥ tutlayt, même win i yuɣalen ɛerbawal, di lsas d Amaziɣ. Tura nekkni, c'est qu'on nesɛi ara tamuɣli. Ma dina nekkni, leḥkem-agi-nneɣ ur yesɛi ara tamuɣli. Il n'a pas une vision, une vision à long terme. Une vision prospective, une vision stratégique. Ɛla xaṭer ttmuqulen kan amek ara qqimen deg umkan. Ttmuqulen kan amek ara qqimen di Baḥwaṣu. Nitni d Baḥwaṣu kan i ten-yeɛnan. Ilaq agdud ur d-ineṭṭeq ara. Ilaq agdud ur d-ineṭṭeq ara. Ilaq ad t-ssegnen. I si lǧiha nniḍen, ilaq ad qeblen ayen i sen-d-yekkan si berra. C'est-à-dire ad ṭawɛen les puissances étrangères. Donc, d leḥkem i yellan très faible. C'est un pouvoir qui est extrêmement faible. Il manœuvre. Tura ad iyi-d-tiniḍ acuɣer bɣan ad xedmen un nouveau découpage administratif. Ben, par exemple, asmi akken lvuṭ, nwala d acu d lmeɛna-s, un découpage administratif. Mi walan belli les wilayas meqqren ur vuṭint ara, qu'est-ce qu'ils ont fait? Snulfan-aɣ-d la moyenne des taux de participation. Ça veut dire, tesɛiḍ des petites wilayas, anda balak la participation meqqret, tesɛiḍ de grandes wilayas, Alger, Oran, et cetera, anda la participation n'est pas grande. Au lieu de faire le taux de participation, eh ben, tu manipules. Tu manipules, ad d-tefkeḍ un taux moyen, ce qui a faussé i merra la vision. Nitni xedmen-t pour essayer d'avoir un effet d'entraînement. Qal, il y a une grande participation, et cetera. Lɣaci, ben, ma yella la ttvuṭin lɣaci, ula nekk ad ruḥeɣ ad votiɣ. C'est ça le réflexe. Donc, nitni, ad tt-ssiwḍen ar 87 les wilayas, neɣ ad tt-ssiwḍen balak ar 100 les wilayas. Donc, les wilayas ad ilint meẓẓiyit, même ma yili un mouvement, ma tili une dynamique sociale. Les gens ad qqimen kan di la petite unité, di la petite wilaya, i sen-fkan, ce qui veut dire que finalement, les daïras yuɣalen d les wilayas, à peu près, hein. Ad qqimen kan di la petite wilaya-nni. Et quand il y a des opérations politiques, ma ḥwaǧen cette moyen n tsertit ad trafiquer, eh ben, c'est plus facile de trafiquer. C'est plus facile de trafiquer. Donc, c'est un appareil de contrôle. En plus, dans chaque wilaya, ilaq iserdasen. Ilaq la police politique ad tili. Donc, finalement, ils vont étendre l'appareil sécuritaire. Surtout, ils vont densifier l'appareil sécuritaire. Ad smeɣren. Et la logique-nsen, c'est une logique de contrôle. Tis tlata d acu-tt? C'est les clientèles. Parce que ass-agi leḥkem azzayri, ayen i ilaq ad nwali belli ils sont très faibles. Acuɣer ils sont très faibles? Parce que d'abord, la ttmenɣan bugar-asen. Ayen yeḍran bugar-asen, leɛmer yeḍri anda nniḍen. Mačči d lḥaǧa yettwafren. Le nombre les premiers ministres i skecmen ar lḥebs, le nombre d'officiers supérieurs i skecmen ar leḥbus, le nombre de cadres i skecmen ar leḥbus, d lḥaǧa yessewhamen. Lameɛna, en même temps, ilaq ad ɛawden ad bnun une base. Ifatkin. Ilaq ad ɛawden leur clientèle. Ilaq ad jemɛen de nouvelles clientèles. Donc, ma yella tesnulfaḍ-d des wilayat tijdidin, neɣ des postes tijdidin, eh ben, tu vas recruter des gens. Tu vas recruter des gens qui vont te servir. Donc, en quelque sorte, ils reconstituent, ils tentent, ils le font pas, ils le tentent de le faire, ils tentent de reconstituer leur base de clientèle. En vérité, est-ce que, parce que nekkini, ayen ttwaliɣ, c'est que le découpage, il va avoir lieu. Il va avoir lieu. Mais tura, avec le bruit que ça a fait, peut-être, pour toi, il va avoir lieu comme il est prévu, comme il est. Non, non, il va avoir lieu. Il va avoir lieu parce que je pense que Merad ur d-yeskaddeb ara mi d-yenna belli ur bɣin ad xedmen la région. Annect-agi d ayen ibanen. C'est-à-dire que c'est une entité administrative ara xedmen nnig les wilayas. Amek ara s-semmin, gouvernorat, neɣ, mais c'est une entité administrative. Il y aura pas d'assemblée, il y aura pas d'élection à ce niveau-là. Parce que ulac tifranin, ma semmin akkagi les wilayas, tifranin anda ay ilint, ad ilint di tɣiwanin, ad ilint di la wilaya, ad ilint à l'échelle nationale. Donc, ur ffiɣen ara si la constitution-nsen. Ils vont pas sortir de leur cadre constitutionnel. Parce que la constitution, d acu i d-teslal? Teslal-d les APC, les wilayas, les APW et l'APN comme représentation, hein, donc à l'échelle nationale. Donc, ils vont pas sortir de leur cadre, du cadre de la Constitution. Par contre, administrativement, ils vont ajouter des strates. Ça veut dire que la personne qui sera à la tête de cette entité administrative, c'est quelqu'un de nommé. C'est quelqu'un qui est au-dessus d'un wali, en deçà d'un ministre. Di tlemmast, gar-asen, gar lwali d Est-ce que c'est là la conception de région ɣur-sen, c'est pour créer un intermédiaire entre les wali akked le ministre, sous forme de région, à la française? La française, c'est sous forme de région, non? Mais un ensemble de préfectures sous l'égide d'une région. Voilà, de copier le modèle français dernier, là. Mais en France, il y a des élections à ce niveau-là. Oui. Il y a des élections. Il y a des élections au niveau départemental, il y a des élections régionales, c'est des régions qui existent, mačči kan administrativement. Politiquement, elles existent. Elles gèrent beaucoup de choses. Elles gèrent, les départements, ils gèrent la formation, ils gèrent des programmes sociaux, et cetera. Donc, c'est vraiment des Et les régions, qu'est-ce qu'ils gèrent? Ils ont une sorte d'autonomie, les régions de France? Oui. Est-ce qu'ils ont une sorte d'autonomie de décision? Elles ont une autonomie, oui. Elles ont une autonomie. Tesɛiḍ plusieurs strates, tesɛiḍ les mairies, tesɛiḍ les districts, il y a des, mbeɛd tesɛiḍ le département, tesɛiḍ la région. Après, tesɛiḍ l'échelon national. Mais nekkni ɣur-neɣ, ils vont pas aller dans ça. C'est-à-dire que déjà, au niveau de l'APW, il y a pas de pouvoir. Et ils vont pas renforcer les APW pour qu'elles aient des pouvoirs. Les mairies, yesberber fell-asent le wali. L'unité intercommunale qu'ils vont créer, à quoi elle correspond? Ce qui veut dire qu'ils vont remplacer les daïras, apparemment, ils vont remplacer les daïras par des regroupements intercommunaux. De communes, intercommunaux, oui. Intercommunaux. Mais ce qui veut dire que l'illusion, ur ilaq ad nesɛu, ur ilaq ad nettargu, ur d-tekker la démocratie, c'est pour ça. Ils vont pas instaurer un système démocratique. Ça va être dans une logique de contrôle. Tout ce qu'ils vont faire, ça va être dans une logique de contrôle. Et donc, Merad, quand il dit « on ne fera pas de région », Et on défend l'unité nationale, il est dans le discours-nsen. Il est exactement dans leur discours. Les régions, d ayen akken i d-nehder di tazwara, donc à peu près d ayen i yellan di la guerre d'indépendance. Et l'unité nationale, c'est l'uniformité. C'est une unité imposée, une unité autoritaire. D acu i turiḍ, a Muḥend, deg umagrad-inek, tu as eu un titre qui s'appelle Un pouvoir qui a peur de l'autonomie, anda tenniḍ-d une gouvernance décentralisée signifierait une perte de contrôle pour le pouvoir central. Et plus loin, tenniḍ-d, au lieu de répondre aux attentes de la population, il préfère agiter l'épouvantail d'une menace pour l'unité nationale en jouant sur la peur et la division. Donc, d acu i d-tenniḍ, donc je vous conseille de le lire, ad teɣrem l'article-agi, yesɛa azal mliḥ, mliḥ, ad teɣrem. Aseqsi nniḍen, toujours par rapport à l'article-agi, tenniḍ-d, tefkiḍ-d un titre qui, une régence aveuglée par son passé, tesmektaḍ-d, tenniḍ-d, tefkiḍ-d yiwen n usali, comme quoi le 15 décembre dernier, Monsieur Tebboune a instruit la création de wilayas déléguées dans le sud et les hauts plateaux. C'est là une énième instruction qui confirme que les informations fuitées sur les réseaux sociaux peuvent avoir une grande part de vérité. Neɣ akka? Non, en tous les cas, nitni leḥḥun s la rumeur. Ce qui veut dire que il n'y a pas une communication officielle, il n'y a pas un débat, il n'y a pas un espace public, il n'y a pas un débat public, anda mkul yiwen ad d-yefk tiktiwin-is, ad yili umgarad, wa nefren ayen ilaqen d wayen ur neqbil ara. Par contre, leḥḥun s les rumeurs, ṭṭef yiwet lḥaǧa. Le plan zéro kabyle, il n'existe nulle part. Ulac, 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 mais par contre, c'est une politique qui est suivie. Ouais. C'est une politique qui est appliquée. Nesla s le zéro kabyle à gauche, à droite, dans des vidéos YouTube, dans des regroupements informels, et cetera. Ça n'existe pas. Mais dans les faits, il y est, il est appliqué. Dans les faits, il est appliqué. Dans les faits, il est appliqué. C'est une politique qui est suivie. Donc, même cette histoire de réorganisation administrative, même si elle n'est pas assumée d'un point de vue formel, formellement, c'est quelque chose qui est en train d'être appliqué. Ma kini Tebboune, il faut créer de nouvelles wilayas déléguées dans le sud et les hauts plateaux. C'est clair, c'est clair que c'est en perspective de ce plan de réorganisation. Alors, le plan de réorganisation, ce qui est choquant, ce qui est choquant, d'abord, il faut rester sur l'idée qu'il ne faut pas attendre un contenu démocratique. Mais ce qui est choquant, c'est que ma twaliḍ, en gros, la région des Aurès, elle reste à peu près kif-kif. Le Constantinois et le Beaunois, ils restent à peu près kif-kif. L'Oranais et le centre, ils restent à peu près kif-kif. L'ancienne wilaya 3, l'ancienne wilaya 3, ferqen-tt ɣef tlata. Aḥric ad yeddu à ce qui était la wilaya 4. Les côtes est, les côtes centrales, akken daɣen enfin, le plateau de l'Est. Ad s-tiniḍ d albaɛḍ i yeṭṭfen la règle. Bon, d ṣṣeḥ que les limites, elles sont un peu compliquées, mais c'est d albaɛḍ i yeṭṭfen la règle. Yetrasi tlata lexyuḍ horizontaux, tlata lexyuḍ verticaux, et ça donne littoral est, littoral centre, littoral ouest, hauts plateaux est, hauts plateaux centre, hauts plateaux ouest, plus trois régions dans le Dans le sud. Dans le Grand Sud, ce qui fait neuf entités administratives. Mais maintenant, la wilaya 3, elle a disparu. La wilaya 3. Cgant les côtes est, akked les côtes centrales, akked le plateau Hauts plateaux centre. Hauts plateaux centre. Centre, plateau centre, Hauts plateaux centre. Bordj Bou Arreridj, le Sṭif, ça. Ouais. Voilà. Donc, c'est clair que c'est une volonté de gommer ce patrimoine. Parce que c'est Tout à fait. Une région, c'est une richesse, c'est un patrimoine, c'est un particularisme. Donc, d lḥaǧa i yesɛan azal-is, d lḥaǧa i ak-d-yawin, i ak-d-yernun, i ak-d-yernun. Qui renforce la diversité. Bien sûr. Alors que dans le plan qu'ils ont annoncé, la wilaya 3, elle est gommée. Parce que donc la Kabylie, elle est gommée. La Kabylie, elle n'existe plus. Donc la volonté de gommer la Kabylie en particulier, elle est manifeste. Et elle va, quelle que soit la politique, quelle que soit la décision qui va apparaître, elle va rester en soubassement. Parce que une telle démarche ne vient pas de nulle part. Ma twala tamurt n Leqbayel, elle existe depuis avant l'avènement du christianisme, en tant que région, hein, en tant que région distincte. En tant que région distincte. Firmus, les Montferratus, c'est la Kabylie. Et les Romains parlaient des Montferratus. Et Firmus, il a été à la tête d'une révolte. Ibn Khaldoun, il consacre une grande partie de Kitab al-Ibar, une grande partie à la structure de la Kabylie. C'est leɛruc i yellan, amek i ttilin, et cetera, et cetera. L'histoire récente, la présence ottomane, si elle a eu maille à partir avec une région, c'est avec la Kabylie. Ouais. C'est qu'elle a eu maille à partir. Le rôle de la Kabylie dans la conscience nationale. D'abord, ilaq ad ẓren belli tamurt n Leqbayel, c'est une passerelle entre l'Est et l'Ouest algérien. Parce que Leqbayel, c'était des commerçants. Aṭas deg-sen xeddmen taɛeṭṭart zik-nni. Entre le pays chaoui qui était riche en céréales et l'ouest du pays, d Leqbayel qui faisait la jonction. La construction même de l'entité algérienne, je pense que Leqbayel, ils sont au cœur de cette entité. Ma nwala amek i tettwabna Lezzayer, c'est-à-dire que comment elle s'est cristallisée au fil de l'histoire, ad tafeḍ belli Leqbayel, ils sont le maillon central. Et ça se voit surtout dès le 18e siècle, d'abord avec la grande révolte n Ccix Aḥeddad, qui est un moment charnière dans l'histoire du pays. Et nekkini ɣur-i, hein, l'origine du mouvement national, il date de ce moment-là. Amek ttwaliɣ, hein. Di nnfaq-nni n Ccix Aḥeddad, taṛeḥmanit tefreq, mgaraden leṛyay deg-s. Tella tmuɣli n Ɛaziz Aḥeddad, après baba-s yedda di ṛṛay-nni, belli ilaq ad kkren ar ṭṭrad, ad kkren ar lgirra. Tella tmuɣli n Ccix Muḥend U Lḥusin. Ccix Muḥend U Lḥusin yenna-as, Fransa ad aɣ-teɛfes. Lukan ad d-nekker ɣer-s tura, ad d-nmuzzal ɣer-s, ad aɣ-teɛfes. Cuca ad aɣ-teɛfes, ad aɣ-teɛfes tmussni-s, s wayen tesɛa d tamussni, s wayen tesɛa s lmux, ad aɣ-teɛfes. Et ce qui est, ayen ad twaliḍ, après ṭṭrad-nni n Ccix Aḥeddad, deg Yiwawen, taṛeḥmanit, lɛibad n taṛeḥmanit, ceggɛen arraw-nsen ar lakul n Fransa. C'était, alors, di temnaḍin nniḍen n Lezzayer, ḥesben belli d aṭṭun i ṭṭunen lɣaci, belli ruḥen neɣ s lxuf, neɣ ur ẓriɣ ara. Netta, c'est une vision profonde, ce qui veut dire que Fransa teɣleb-aɣ avec sa connaissance, avec sa science, avec son ingénierie, et cetera. Il fallait aller acquérir ça. Il fallait lui arracher ça. C'est comme ça que la France allait sortir. C'était la vision de Cheikh Mohamed Ould Hussein. Ma twaliḍ anda tamuɣli n Cheikh Mohamed Ould Hussein terṣa, ad twaliḍ belli lɣaci ceggɛen arraw-nsen ar lakul. Ma tetbeɛḍ wid akken i iruḥen ar lakul, d acu yuɣalen mbeɛd? Mbeɛd ad d-tawḍeḍ alamma d la génération des gens qui étaient à Blida, des gens qui étaient à Ben Aknoun, et cetera. Donc, des Abane, des Aït Ahmed, des Mohamed Yazid, des Ben Youssef Ben Saɛd, Saɛd Daḥleb, Saɛd Daḥleb, et cetera. Ur d-lulen ara seg ulac. Lulen-d parce que En 1871, il y a quelqu'un qui a compris qu'il fallait acquérir le savoir, que c'était comme ça qu'on allait vaincre la France. Mais, mačči ma ad neqqim nitni si temnaḍt, nekkni si temnaḍt, de temps en temps ad ten-nebbec s lesyuf. Et je pense que c'est Après, ad nelḥu alamma 1926, l'étoile nord-africaine, neẓra yakk la composante principale n Leqbayel. Ben voilà, on connaît la suite. Yakk, yakk, oui. Et ça aussi, c'est un élément important. Ce qui veut dire que la Kabylie, c'est pas n'importe quoi, di tmurt n Lezzayer. Mačči d ulac, d lsas. Ma twaliḍ le PPMTLD, Harbi, il rapporte des chiffres, bon, ils sont ce qu'ils sont, il y a des gens qui les remettent en cause, bon, on verra. Mais il rapporte des chiffres. Anda Leqbayel, ils étaient près de 70% de l'effectif du PPMTLD. Et ça se confirme en 54, puisque c'est la Kabylie qui va faire que le caractère national du soulèvement soit assuré. Puisque tceggeɛ la Wilakat, tceggeɛ dans d'autres endroits des unités pour qu'ils déclenchent en même temps que les autres régions. Donc, tamurt n Leqbayel d lsas n tmurt n Lezzayer. Lukan ad ssiwḍen ad mḥun tamurt n Leqbayel, hein. Lukan ad ssiwḍen ad mḥun tamurt n Leqbayel, eh ben, l'Algérie, elle va s'effriter. Donc, c'est exactement la meilleure façon d'effriter l'Algérie, c'est de lui arracher la Kabylie. Si tu lui arraches la Kabylie, je pense que l'Algérie ne vaudra plus grand-chose. Et on le voit, ce qui veut dire que c'est malheureux, hein. Et il y a une stratégie d'affaiblissement de tmurt n Leqbayel. Il n'y a pas une volonté de développer une activité économique locale, alors qu'il est possible. On n'est pas aussi montagneux que la Suisse. La Suisse est plus montagneuse que tamurt n Leqbayel. Nesɛa luḍa akter la Suisse, quand même. Mais bon, la Suisse, j'ai toujours fait le lien entre la Suisse et la Kabylie, qui ont à peu près la même superficie, grosso modo. C'est un peu juste à la Suisse. Elle est bâtie sur le système de canton, nekkni d leɛruc, donc, isem-is, comment dirais-je, tesɛa le système confédéral, am tmurt n Leqbayel. Malheureusement, la Suisse, elle est ce qu'elle est, la Kabylie, mazal ad tessufri, mazal ad tessufri. Donc, ça veut dire wten-aɣ anda i ilaq. Wten-aɣ anda i ilaq. Quand ma kksen le caractère politique du village, ma kksen son caractère municipal. Le caractère municipal est plus fort que politique. C'est-à-dire, c'est une municipalité. Ma kksen le caractère municipal, c'est une association, rẓan-aɣ iferrawen. Hudden-aɣ. Ma twaliḍ tadamsa belli ulac l'activité di tmurt n Leqbayel, et ça, c'est réfléchi. Donc, hein? Mais Muḥend, tura, bon, le constat, il est là. Et tura, ma yella qqimen di tɣennant-agi-nsen, jusqu'à où la Kabylie continue à attendre? Et à ce moment donné, ad tfelleq, ben, awal-nni tenna-t-id, atan la Suisse, c'est un pays fédéral, ben, la Kabylie, quelque part, le pouvoir algérien qui fait le nid des indépendantismes kabyles. Donc, acu twalaḍ deg wigi yettxemmimen akka-agi? Xaṭer llan wigi d-iqqaren belli acu d-iqqim, ur d-iqqim wacemma. Ma yella kksen-aneɣ la Kabylie, dayen. Alors, quel que soit, Mohamed Ghana Rachid, quelle que soit l'idée qui est défendue, hein, quelle que soit l'idée qui est défendue, tu ne peux pas, et je pense que tu es bien placé pour le savoir, tu ne peux pas faire fi de ta géopolitique. Ouais. Oui, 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 oui. Atan, atan, dans le cadre de Tamazɣa, oui, dans le cadre de Tamazɣa, il faut... Voilà. Ce qui veut dire que il suffit pas de dire je veux une Kabylie indépendante pour régler les problèmes. Atan, tu es indépendant, il n'y a pas de problème, tu es indépendant. Et après, comment tu t'organises, comment tu interagis avec ton environnement, comment tu t'insères dans cet environnement. Est-ce que, Mohamed, ad tqebleḍ un débat, ma pour quelqu'un un jour, un débat avec un indépendantiste, pas parler de ça, justement, parce que c'est ce qui divise les Kabyles, tura, hein, c'est C'est un débat qui est l'indépendance. C'est un débat qui est nécessaire, Bouguerana. Voilà, très bien. C'est un débat qui est nécessaire, Bouguerana, parce que, regarde, le problème, il s'était posé de la place de la République. Le problème, il s'était posé de la place de la République. Il y avait des agoras, différentes agoras, et cetera. Les gens, ils reprochaient à nos amis du MAK de venir. Ouais. Vous ne vous dites pas algérien, pourquoi vous venez ? L'agora où j'étais, non seulement on combattait cette idée, on disait non, ils sont algériens jusqu'à preuve du contraire, quelles que soient les idées qu'ils défendent, ils sont algériens. Ça, c'est une. Deuxièmement, c'est une idée qui existe, donc elle doit s'exprimer. Et troisièmement, c'est qu'il faut qu'ils aient la parole. Et dans l'agora de la Révolution du Sourire, nos amis du MAK, ils ont toujours eu la parole, avec respect. On leur a apporté la contradiction, mais on n'a jamais admis, parce que la question, elle est simple. Qqaren-ak susef s igenni ad d-uɣalen s udem-ik. D akka i d-qqaren. Oui, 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 oui. Akka, oui. Bon. On va considérer que les gens du MAK n'ont pas le droit de s'exprimer. Ass-agi, on est juste dans une dynamique politique. Ya xuya, je veux pas de toi. Ça veut dire que demain, lukan ad teffeɣ leḥkem, ça veut dire quoi ? Ça veut dire ad ɛemreɣ lfuci, ad hejmeɣ fell-ak, c'est ça. Or, quel que soit X, ama ass-agi, ama azekka, c'est des questions qui doivent être tranchées d'un point de vue démocratique. Tout à fait. Par le débat, par le combat d'idées. Mačči wwet-it tebzeg tiṭ-is. Qal ad nvuṭi ass-agi, non, ur nettvuṭi ara ass-agi. Que chacun s'exprime, qu'on réfléchisse tous ensemble, on va voir. L'idée de fédération, l'idée d'un système fédéral, je pense qu'elle est porteuse de solutions. Pourquoi ? Parce que entre régionalisation et fédération, je pense que c'est une question de degré au niveau des pouvoirs pour les territoires. Quelqu'un va parler de région, ce qui veut dire qu'il va te dire que les régions, peut-être dans le système éducatif, il ne faudrait pas qu'il y ait une grande différence, il y a un minimum de programmes communs, peut-être que dans la santé, c'est la même politique. Je ne sais pas, hein. Nekkni aɣbel-nneɣ d acu-t ? Nekkni aɣbel-nneɣ, c'est ur nesɛi ara awanak. On n'a pas un État. Voilà. On n'a pas un État. L'État qu'on a, c'est un État qui est collé sur la société. C'est un greffon. C'est un greffon sur la société. C'est un greffon. Ah ouais. Hein, c'est une greffe sur la société. D aɛewwiq, d aɛewwiq i la société. D aɛewwiq. Nekkni d acu i ilaq ad nexdem, à mon avis, d acu i ilaq ad nexdem ? D'abord, ilaq ad nissin iman-nneɣ. Ça veut dire qu'il faut qu'on revienne à notre réalité anthropologique. Quelles sont nos réalités ? Elle est unique sur toute l'Algérie, mais elle n'est pas unique. Les différences, comment on les gère, et construire à partir de nos réalités. Nekkini di tmurt n Leqbayel, ur cukkeɣ ara nezmer ad nebnu un État si on ne part pas du village. Si on ne part pas de la municipalité, du village comme municipalité. Un petit peu comme dans le Rojava. Di le Rojava, la force-nsen, di le Kurdistan syrien. La force-nsen, c'est quoi ? C'est d'avoir construit à partir de l'unité de base, telle qu'elle est. Akken tella, dans sa réalité, ils ont construit à partir de ça. Parce que d acu neḥwaǧ ? Un État, c'est un instrument. Lsas nekkini d keččini, mačči d l'État. Dans la culture algérienne, lsas, c'est l'État. Ah, baba ddula, attention. Non. Lsas d nekkini d'abord. D amdan. Voilà, c'est le citoyen d'abord. Ah oui, lsas d amdan. Si on arrive au citoyen, c'est qu'on a réglé notre problème d'État. Akka, Rachid. Tout à fait, je suis d'accord, ouais. Mais d'abord en tant qu'être humain, ma culture, mes habitudes, mon vécu, c'est à partir de ça ilaq ad nebnu un État qui nous représente. Lukan ad nebnu awanak si tmetti. Lukan ad nebnu awanak si tmetti, ben d awanak-nneɣ, d nekkni i t-yebnan. D lḥaǧa i yellan nneɣ. Il y aura pas de danger sur cet État. Mais ad iyi-d-tawiḍ un État, l'État d acu-t ? D ajadarmi, d apulis, d asurti, d lwali, d les impôts, d les domaines, d la douane. Ḥaca ayen yessagaden i yellan di ddula-agi. D aya, ḥaca sécuritaire, tout sécuritaire, le tout sécuritaire. Amek i tebɣiḍ ad terreḍ ddula-inu ? Amek i tebɣiḍ ? Exactement. Ouais. Ur zmireɣ ara. Donc, à mon avis, toutes les solutions, on peut inventer une voie qui nous est propre. Une fois nessen iman-nneɣ, une fois neẓra d acu d iswi-nneɣ, nezmer ad nebnu lḥaǧa i yellan nneɣ, i d-yekkan seg-neɣ. D'abord, lḥaǧa i d-yekkan seg-neɣ. Awanak i d-yekkan seg-neɣ. Et il y a pas de forme sacrée. C'est une construction politique. On doit construire un État. Cet État, ad yili confédéral, ad yili fédéral, ad nexdem un État multinational, tout est ouvert, à mon avis. C'est pas ça. L'essentiel, chaque entité taf iman-is deg-s. I merra Izzayriyen ilaq ad afen iman-nsen. Iɣawiyen, Imẓabiyen, c'est ça le plus important. Ma twala la guerre d'indépendance, les Algériens, ils ont prouvé qu'ils étaient capables d'être ensemble. Yella wi yessayfen fell-asen ad lḥun jmaɛ, yiwen ur yessayef fell-asen. Ma twaliḍ amussu-nni n 2019, les Algériens, ils étaient ensemble. Ils étaient ensemble alors que l'état-major, l'armée, il essayait de diviser. Ad tesɛuḍ en face-inek un état-major d'une armée, annect n leqher, qui manœuvre, qui te pose des pièges, qui te pose des trucs. Ssawḍen almi d ad ssufɣen le drapeau de la Palestine, alors que c'est une cause juste, la Palestine. C'est une cause nationale, c'est une cause nationale que tout humaniste doit défendre. Lamana ad iyi-d-tawiḍ le drapeau n la Palestine, ad iyi-d-tiniḍ wagi xir le drapeau-nni n Tmazɣa, je peux pas l'accepter, ameddakel. C'est des provocations qui, d leɛǧeb, c'est une provocation extrême. Les Algériens, ils ont géré. Ils ont géré toutes les manœuvres de l'état-major. Parce que c'est, avec le recul, c'est encore plus clair, mais c'était l'état-major qui était en train de manœuvrer pour casser l'unité populaire, pour fragmenter les citoyens algériens. Eh ben, les Algériens, ils ont montré qu'ils sont capables d'être ensemble. Donc, ar zdat, ma yella nbeddel, je pense pas que ce soit un schéma i ilaq ad nawi. On va prendre, il faut prendre les expériences, hein. Il faut prendre la plus grande puissance du monde. La plus grande puissance du monde, elle a 50 États. Elle n'a pas un seul État. Les États-Unis d'Amérique, c'est 50 États. D'ailleurs, ṣṣaraf, qqaren-as الولايات المتحدة الأمريكية. C'est des wilayas, c'est des wilayas, où chaque wilaya, elle a son gouvernement, son parlement, son État. Son État. C'est comme le Canada, aussi province. Ben oui. C'est province, État, wilaya, région, c'est l'essentiel. Yal yiwen ad yaf amkan-is deg-s. Yal yiwen ad yaf amkan-is, u ad nẓer la répartition du pouvoir amek i tettwaxdem. Que les choses soient claires, que la souveraineté trouve des cadres d'expression et des cadres de concrétisation. Mais nekkini, dans ma municipalité, je suis fondé à prendre des décisions sur un certain nombre de questions. Ur tettruḥuḍ ara keččini si Alger, i dire non, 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 c'est pas comme ça que ça se fait. Muḥend, ad tekfuḍ s yiwen useqsi, aseqsi-agi, ça me tient à cœur. Tenniḍ-d deg umagrad-inek, à juste titre, tenniḍ: Daḥu Weld Qebliya, figure emblématique de l'appareil bureaucratique et militaire, a récemment été chargé de conduire une réforme administrative de la régence, celle que tu appelles la régence, qui est devenue l'État algérien. C'est quoi le secret? Ayen akka Tebboune iruḥ ad yessiwel i yiwen di leɛmer-is 91 iseggasen di tudert-is, et puis c'est les archives, yeɛni c'est le MALG, c'est parmi ceux qui ont conçu le MALG, et wakken ad s-yexdem soi-disant la réforme de l'État, parce que indirectement, il a appelé pour faire ça, pour faire le découpage administratif, la réforme de l'État, le découpage électoral au niveau communal, wilaya, ça n'a pas d'autre nom que ce qui vient de sortir comme rumeur. Mais pourquoi, à ton avis, ils ont fait appel à Ould Qabliya? Ould Qabliya, toute sa carrière, ça a été une carrière dans les services et dans l'administration. Il a été wali dans plusieurs wilayas, et il a été ministre de l'Intérieur. Et ça, ça renseigne sur le raisonnement. Dans une société qui fonctionne, dans une société qui fonctionne, il y a des étapes dans la vie. Tu as une génération, elle grandit, donc tu as une première étape dans la vie, c'est la formation. Tu formes tes cadres. Tu vas les former. Ad ten-tceggeḍ à l'université, ad ten-tceggeḍ, ils vont faire des stages, ils vont prendre des petits postes, et cetera. La génération, elle va grandir, donc elle va vouloir exercer le pouvoir. Donc les gens, ils vont se présenter aux élections, ils vont demander des promotions, et cetera. Donc il y a un âge auquel les gens arrivent, je ne sais pas, c'est pour être un membre d'un état-major interarmes, disons qu'autour de 35, 45 ans, c'est le meilleur âge. Parce que ça demande de l'énergie, ça demande de l'investissement, ça demande une capacité d'analyse et de synthèse, une capacité physique à endurer des moments difficiles, et cetera. Tout le monde ne peut pas, dans cet âge-là, tout le monde ne peut pas être aux commandes, mais tout le monde participe à la décision. Après, il arrive à un autre âge, c'est que tu as accumulé de l'expérience, et qu'est-ce que tu vas faire? Ben, tu vas le transmettre à la nouvelle génération, ce qui veut dire que tu vas retourner. C'est comme si c'était, disons que c'est une boucle vertueuse. C'est une boucle vertueuse. Tu vas retourner vers les nouvelles générations pour les faire monter. Et ces nouvelles générations-là, elles vont profiter de toute l'expérience. C'est-à-dire que c'est pas le mythe de Sisyphe. C'est-à-dire que ad tessaliḍ la boule, après ad d-tuɣal à zéro et tu repars à zéro. Nekkni, on repart à zéro. Ce qui se passe actuellement dans la régence algérienne, parce que c'est pas une république. C'est-à-dire qu'il faut mettre des mots sur des réalités. Il faut bien désigner des réalités. Si on dit que c'est un pouvoir qui est démocratique, c'est pas vrai, il n'est pas démocratique. Si on dit que c'est un pouvoir qui est élu, c'est pas vrai, il n'est pas élu. Donc c'est quoi ? C'est des régents, c'est des gens qui exercent le pouvoir. C'est pour ça que j'appelle ça la régence. Dire que c'est une république, c'est un mensonge. Et qu'est-ce qui se passe dans cette régence ? Ça se voit à l'œil nu. Les générations, les anciennes générations bloquent tout le reste. Tout le processus est bloqué. Ma d-ilal umdan di tmurt n Lezzayer, yeẓra belli il va pas pouvoir accéder aux commandes. Yeẓra belli il va pas exercer des fonctions de responsabilité. Et le fonctionnement est pervers. Parce que aujourd'hui, par exemple, dans l'administration, il doit y avoir des gens qui sont compétents. Mais ces gens-là, ceux qui sont compétents, ils sont écrasés sous le poids des anciennes générations. Mais tu vois, des gens de, on a le plus vieux soldat du monde. Je pense que c'est un record à l'échelle de l'humanité. Mačči kan di lweqt-agi, hein, à l'échelle de l'histoire de l'humanité. On a une personne qui est le numéro 2 de l'État, qui est quasiment inconscient. Goudjil, je ne sais pas s'il sait exactement où il se trouve, où il se trouve pas. On a un chef de l'État dont l'incompétence est criarde. C'est scandaleux qu'un gars comme ça soit à la tête d'un État, mais il est à la tête de l'État. Et ça freine tout le potentiel du pays. Ça écrase tout le potentiel du pays. Et comment ils se maintiennent ? Ben, ils se maintiennent par la promotion de la médiocrité. Nekkini ɣur-i, ɣef wayen ttwaliɣ, amek i leḥḥun. Dans une administration, tu as besoin de compétences. Mais les compétences, tu les utilises tamawayt. Teẓram ma txedmem tamawayt? Tamawayt, c'est le... Un tuteur, un tuteur. Ah, un tuteur, ok. Un tuteur. Non. Par exemple, tebɣa txedmeḍ tajnant aérienne. Donc, ad txedmeḍ timaway u kada, Ah, illa waya, hein, Voilà, en principe, on n'est pas loin l'un de l'autre. On doit avoir les mêmes termes, en principe. Ils utilisent les compétences timaway, ce qui veut dire que c'est des tuteurs. Parce que sinon, l'édifice, il va s'effondrer. Mais par contre, les promotions, elles se font au profit des médiocres. Partout. Dans l'administration, à l'université, dans l'armée, dans la police, partout. La promotion se fait, on promeut les médiocres, et à côté, on met des tuteurs qui assurent la stabilité de l'édifice. Mais ça reste un édifice qui est bancal. Ça reste un édifice qui est bancal. Et ça, ben, ça fait perdre un temps incommensurable au pays. Parce que Lezzayer, tamurt Lezzayer, le potentiel, bon, le potentiel, il y a un potentiel. Et au niveau de l'Afrique du Nord, c'est la même chose, c'est le même constat. C'est le même constat au niveau du Maroc, au niveau de la Tunisie, au niveau de la Libye, et même dans la profondeur sahélienne, parce que nekkni, on ne peut pas exister sans notre profondeur sahélienne. Ça va jusqu'au Burkina, ça va. Et tout ça est bloqué. Parce que je connais dans une parenthèse historique. Vous savez comment on va en sortir, hein ? Parce que le système est recroquevillé sur lui-même, sur ses propres intérêts qui sont des intérêts parasitaires. Ouais. Ma tmuqleḍ amek i xeddmen, ma tmuqleḍ amek i xeddmen, je pense que c'est la seule expérience à l'échelle du monde où l'accumulation est externalisée. Ça veut dire que l'accumulation ne se fait pas à l'intérieur du pays. On brasse des sommes faramineuses. On brasse des sommes faramineuses. Mais ma twaliḍ, qu'est-ce qui s'accumule comme capital ? Il n'y a rien. Pourquoi ? Parce que c'est une accumulation qui se fait ailleurs. Elle se fait dans les paradis fiscaux, elle se fait dans d'autres pays. Ça veut dire que ce pouvoir, il se projette pas dans le pays, en vérité. Ce qui veut dire qu'ils essayent même pas de se constituer comme une classe dominante nationale. Ils essayent même pas de le faire. Ils bahwason, Kra n wayen i zemren ad t-ḥewṣen, ḥewṣen-t. C'est un petit peu la culture du beylek. C'est un pouvoir qui est dans la culture du beylik. Le beylik n'a jamais prétendu, le beylik ottoman n'a jamais prétendu servir les intérêts des Algériens. C'était la Porte sublime. Et on est dans la même logique. C'est un pouvoir qui est beylical. C'est pour ça, dans ton article, le mot régence, il revient tout le temps parce que c'est comme, ça rappelle la régence turque sur... Oui, on est dans la même logique. C'est malheureux de le dire, hein. C'est malheureux de le dire parce que ma twaliḍ d lɛibad i yennuɣen ɣef tmunent n tmurt. Mais A Muḥend, deg umagrad-agi-inek, llant snat tektiwin tineggura, c'est des notes d'espoir. Bɣiɣ ad t-id-tiniḍ kan sous forme de dernier mot-inek, awal-ik aneggaru. Thedreḍ ɣef un front populaire déterminé et éveillé, daɣen tenniḍ-d tetneḥḥaw كاع le cri du peuple pour une Algérie nouvelle. Donc, ad k-ǧǧeɣ ad d-tiniḍ imeslayen-ik ineggura, a Muḥend. Nekkini tamuɣli-w, c'est que le Hirak, il n'est pas derrière nous. Le Hirak, il est devant nous. Ar zdat i yella lḥirak. Nwala belli imdanen ur fkin ara, ils donnent pas de crédit i le système qui est en place. Et que le ḥukm, il essaye de transformer ça en un désespoir. Il essaye d'éviter que ce rejet ne se transforme en alternative, ne se transforme en projet. Alors que dans la tête des Algériens, c'est un projet. Je pense que nwala, entre février 2019 et mars 2000, même plus tard, juillet 2020, nwala d acu ttxemmimen les Algériens. Nekkini, personnellement, j'ai découvert un peuple. Lḥaǧa ur ssineɣ ara. Ayen walaɣ dans les manifestations-nni, ur ẓriɣ ara belli ça existait. J'avais une autre vision, j'avais tamuɣli nniḍen i sɛiɣ ɣef Izzayriyen. Di lḥirak-nni, walaɣ amek ttxemmimen Izzayriyen, et je pense qu'il y a de l'espoir. Parce qu'il va y avoir une vague. Il y a des gens qui sont, llan imeɣnasen qui sont merveilleux. Un jeune comme Mohamed Tadjadit, son courage, il est exceptionnel. Et son intelligence aussi, hein. Pour moi, il y a de l'espoir. Il va y avoir une nouvelle vague, ça va être quelque chose de fulgurant, et ils vont partir. Yetneḥḥaw كاع. C'est, voilà. Akka a Muḥend. Ad ttwaqucren akken ma llan. Ad negren akken ma llan. Ok, Rachid. Akka i d-nusa ɣer taggara, tellam akked Muḥend Bakir i d-isenyan, akken i qqaren s tefransist, yiwen n umagrad s wazal-is. Tzemrem ad teɣrem di Le Matin d'Algérie, wakken tettwalim, win umi yefka azwel L'Algérie échappera à la régionalisation, le triomphalisme insidieux de la régence. Aṭas umi yeɛǧeb, les commentaires lhan. Akka i d-nusa taggara, mazal nuɣal ɣur-s ma yella tektiwin nniḍen, sya ɣer din, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit. Qqimet di talwit a Rachid, tanemmirt.